Ua tele tele lea tupe faaalu le tutoatasi. 5 miliona o lea e pagatia le atunuu, ou te iloa ua matua tele tele. E oo ai la le mea lea, tasi lea mea lea ua tietie atu i le atunuu. Lea ua faatonu ia Fono Faavae e aumai le tai 50,000 a isi, 40,000 a isi. Mo taalolo. E mafai taalolo ia. Ou te le iloa po o po o le a le mea ua fai ai nei taalolo. Paga ea, ua manatua foi ala na fai taalolo, o le suega maiga o tupe e se nuu po o se aiga. E totogi ai le aitalafu Totogi ai, a o mea ia o mea a le Malo. E sao ao. Ia la toe faaopoopo atu la nei mea i o tatou tagata. Ia, toe lalaga mai ma ia toga mai nai tina. A o le mea la lea ou te fai atu ai Tuilaepa, a faapea nei la e aumai faataitaiga o le 30,000 mai le Fono Faavae, o le tupe a le Malo, na aumai loa la i lea avatu le taalolo, ia e mautinoa lau Afioga i le Palemia, o lau tofa lea, o lau teutusi lea, lau Afioga i le Minisita, o lau tofa lea, o lau teutusi lea. E le avatu la le teutusi a le Palemia ma le Minisita toe aumai totonu o le Malo, e tuu i le taga a le Palemia ma le Minisita. Ah! Ae tilotilo e isi mea, o nei mea uma, o mea fai faapitoa e toe manuia ai le Kapeneta ma le... Ae sao sole, ao.